Ita presiza haketak ita-nia lixu sira-ne'e, atu nune'e ita bele hatene lixu ida ne'ebé maka bele halo resikla. Iha lixu ne'ebé maka ita, iha ita-nia sorin-sorin hanesan saku plástiku, ai-tahan, no mós botol plástiku sira-ne'e ita presiza halo separa. No bainhira maka ita beibeik ita sunu uma hotu lixu plástiku sira-ne'e, entaun ne'e sei fó ar suar ne'ebé maka bele afeta ba ita-nia moras, hanesan moras respiratóriu, moras sira-ne'e maka kauza husi venenu kanseríjenu. Ho nune'e iha moras seluk tan ne'ebé maka bele afeta ba ita-nia respiratóriu. Husi ida-ne'e mós, husi sunu lixu plástiku ne'e rasik, bele mós nia substánsia venenu sira-ne'e ba ita-nia rai-leten no mós iha bee laran. Iha seluk fali maka husi sunu plástiku ne'e rasik ita kontribui ba gás estufa nia emisaun ba mudansa klimátika ne'e rasik.